You no see the person wey tell am say make e no go that house again. Queen May warn am, but she no dey listen. Queen May warn am say, "Don't bring juju to my house. Anytime you bring juju from my house, it's back to sender. It must backfire. No pretense." Dem think say dem get sense, but dem no get sense. The God wey May dey serve, e big pass all of una own put together. E no reach am. I just want to make it clear for you people, because I notice say una no dey hear word. Dem no dey hear word, my people. Before we go enter inside this matter, I greet and salute all of una according to your time and your location. You are all welcome back to our Facebook and our YouTube. Please, if you never subscribe, quickly hit and smash the button wey say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like our video. There's love in sharing, guys. My people, wahala dey. There is trouble. These people, dem no dey hear word. Dem no dey listen. But I thank God say their plan don fail. If I tell you wetin happen today, you sef no go believe am. Somebody tell dem say Zukwanike. They said no. They will not Zukwanike until Queen May pack comot for that house. That if she never pack comot, dem no go gree. Now, this one wey happen say, dem say grandfather know about it. He knows because Obi is a boy tell am. Obi is a boy call am say, "Abeg, make he help am beg him brother. This time around, that queen must leave." Now, the problem wey dem get now, na that house. The house and the bank details wey dem find out for him hand. Yes. Wetin dem find out for him hand, na him be thing wey dey happen right now as you dey speak. E shock am. E no believe that people will find out. E think say na joke. Make una help me tell am say nobody dey joke with am. Enough is enough. Too much of all these things, eh, is bad. I am telling you, my people. Obi is a boy with his elder brother. Please help me to tell them Zukwanike. Like, make dem just enter house and stop coming out. Because wetin dem dey do, the time wey God go strike them, because God sabi mercy for person, but dem no dey know. God sabi mercy for his children. E no dey quick dey react. E no dey quick dey talk. E dey give people long rope. But when e come, e don come. My people, wahala don dey, big one. Juju Ekwensu, na your brother I first go meet. Na now I know the reason why wey somebody dey tell me say he wan confess, me go say no. He no wan hear am. Na now I know why. Yes. Juju Ekwensu meet his brother. He say he wan make his brother help am do something. Make his brother go May place. Make he pretend to tell May say he wan come confess to am. Say something dey bother am, something dey important wey he wan talk. Juju Ekwensu brother come go meet May pastor. Say he get wetin he wan tell May. Na pastor say make he pray here. Things that she's saying to us that we're not He say make he pray here. You understand? He say make he pray here. There's no need. Anything wey he get to say, say make he talk am here. Say there's no need of seeing me. He say really, say na me na he wan talk to, that the thing is very important. Pastor said no. As he insist, insist, pastor come call me. Me say no wan see am. Those people, ah. He say if na wetin go save him life, say make he carry, say na God na he go save her. No be Judy Ekwensu brother. So therefore, he no wan see Judy Ekwensu brother at all for him life. Now the pastor come say, "Shebi you hear now? She does not want to see you." He come said, "Okay." My people, that plan no work. They come comot. As that plan no work, they come go use Yo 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 elder brother. He come send the papa. Say make dem go beg am. The papa come true true go. He say, "Your brother wan see you, abeg. Answer your brother since you dey Lagos. Answer your brother since you dey Lagos." Na papa come say, na brother come say, "Answer my brother dey Lagos. I go meeting for our business." He said, "Yes. That's why your brother want to use the opportunity since we are in Lagos. And Queen May know say you dey for that meeting. She herself dey come that meeting. So it's good to use the opportunity to see her." Na he come say, "Okay." So Yo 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 and Judy Ekwensu come come. Say, "Brother," he said, "Yes." Say, "Abeg o, you need to do something for us." He say, "Wetin be the thing?" He said, "That house, this woman is refusing to leave." Na he come say she know. We don do everything. She say she no go give that house up for anybody. So e be like say we go face another thing and leave that house. Yo Yo and Judy Ekwensu over their kpai body that they will never leave that house for me. Instead of them to leave that house for me, dem go kpai. Na brother tell us una go ready to kpai o. Because with me, the last time when I go there, she talk am that if this will be the last thing you want to do for this life, you no go give una this house. She talk am. The brother dey look am. He say, "Better beg. Find your way inside the house. Try this one for the last time. Try this one for the last time." And he hear say Zen dey house. Try to talk to the boy. Try to see the boy. And I say, "I no go area." Now if somebody come say, "I don't want to get involved any small pikin matter." Say no. You no go touch am. Make una leave that small boy alone. If you and him mama get matter, sort out for him mama. Putting that pikin at risk. He said no. Police warn you the last time. Now you want to send me to go bring pikin for you. He said no. I am not bringing that little boy. That little boy don get sense sef. You no dey follow una anymore. Anyways, make we dey honest. You no dey follow una again at all. Don tire. No dey gree follow una. My people, na so they beg am, beg am, come promise am. "Brother, you see that land?" He said, "Yes." "That one wey you say you like, that one wey my papa give me," he say, "Yes, say I go give am to you." Say what? He said, "Yes. If you fit do this one, that particular land wey my papa give me, na you get am." Na brother come say, "Okay, bring it on. Tell me wetin be that." Now the other brother say, "Are you sure?" He said, "Yes, if you go this one, I will give you that land. When you want to do your projects, I will give you. You know, so you beg me, I no gree. Take join your own with that." He say, "But now, I will give you. Because this thing wey you wan do so, you don't understand. Now this one I go bring Queen May down. Immediately you touch her, she will collapse. She no know where she dey dey. She will begin shake. By the time she wake up, she will turn vegetable." So brother say, "Really?" Say, "Wait for this one." Say, "This one, Say somebody send am for am all the way for Senegal. Say, my brother, be careful. They will give you instruction how to do am. Please. Now him brother come tell am say, na only vegetable you go turn, so that you go carry all your property. He said yes. If he touch am, he go turn vegetable. Then you go carry the property. Ah, that's okay. So, but she no go kpai. He said no. She no go kpai because we don't want her to kpai. So the contract will keep on coming. And na we, na go dey use am. Na we, na go dey spread am just like before. He said yes. He said, you see? He said, okay. No problem. My people, we think say na joke o. Him brother accept. I was shocked. Say him brother accept that kind of a thing. So after the meeting, because say, ah, me, he wan see you. Na me, because I in the hurry. Say because somebody wan come carry load. Say he go just block you for house, talk to you for 5 minutes. That was okay. That one comot. Me thought it was a joke. The man come. They come call am. Now he sit down for parlor. They call am. Now say make the man come. Wetin be the urgency wey he wan tell am? So when me sit down, I say, abeg, make him use the toilet. Now he come call Jojo from toilet, say, ah, he don enter the compound, what next? He said, as you dey for toilet so, take the liquid, rub your body, put for your tongue, and grab me once. Look at what you go talk, look at what you go talk. Say, Agwachogo, that be the name of the jinni wey they bring for Senegal. Agwachogo, as him touch me so, she will collapse. Let them rush her to hospital, and she go turn vegetable. So that anything wey Obi Isebue tell am, na she go dey do. So that anything wey Obi Isebue tell am, na she go dey do. He go enter bedroom, come rub the thing all over him body. Just as the brother tell am. He rub am, come put for tongue. Now he prepare. Now he go. Now he come and say, hey, thank you. He don use am finish. Say, hey, Queen, please, you need to forgive his brother. Make una come back as husband and wife. Say make you no worry. His brother don already plan the way go take drive him Juju Ekwensu. Abeg, okay? Na wetin he come beg you this morning be that. Na him me come tell am, you can easily tell me for phone. You don't even need to come house. He say no, say in sign of respect. Na make am come house. Me come tell you say this gbas gbos is enough. So he just come, me come talk to you one to one. Tell me you for understand say nothing dey take quarrel take do. Say abeg, make you forgive your brother. Make they just continue the way they did before. Na Queen me said, okay, thank you. He don hear you, he wan go back to warehouse. As Queen May just get up, my people, make e go, the man just grab am. Say, ah, thank you, oh, thank you, my wife. Now the man come say, he just hold am. Ah, thank you, thank you, thank you, thank you, my wife. As May just turn, say, ah, how you go dey hold me, dey say, thank you, my wife? The man don fall. The man don fall, he don dey shake, he don dey convulse. The vegetable wey he say make May turn to, na him come dey turn the vegetable, my people. Oga, na him come dey turn vegetable. Oga, na him come dey shake for ground, guys. Na so May begin look am. E dey shake gbaka, gbaka, gbaka. Ah, na him May fear. E run o. Driver, driver. Ah, come see una oga o. Come see una oga o. To May greatest surprise, e no expect to see Juju Ekwensu and Obi is a boy outside. She shock when she see Obi is a boy and Juju Ekwensu outside the house. So these people now send this man. So he call the driver. The driver and the security come run. They run. They come carry the man. Put for motor. The next phone call, they rush am go hospital. He receive call. Na him papa. He say make Queen May ready. If anything happen to his son, say Queen May go know the person that is made for. That your witch wey you say you get, those native doctor wey dey work for you, we go see how e go go. Queen May just dey look am. She no even know wetin she go talk. She no understand. That means she come sit down say, so those people plan am. Na dem send this man come meet am. But I warn this man. Say e get wetin pastor put for this house. If you bring juju, e will backfire against you. I warn this man say you go kpai one day o. But the man refused to hear. Said, okay, my people. Na so the matter end o. They carry am go hospital, they begin panic, they shout, they cry. Ewo. Queen May wan kpai their brother o. Queen May wan kpai them. No be say na they go kpai May o. Na im May house for collapse o. The woman na winch o. E get wetin she dey use o. They begin shout. Na im Queen May suffer go im warehouse. Begin to dey work. Say anytime una come here, una go continue dey kpai una self. Simple. He no go talk o. If you keep on coming here, this kind thing will keep on happening to you. Make una share this video, love and like, and I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody.